Photo shoot day. So, ano? My God. Thanks naman sa pamambriya, ma'am, no? Oo. So, dili na dahil sa iyong Okay. Sige. Sige. Ay, ang boots niya, Sam. Nakadito sa sakyanan. May gani. Yan, kuya, ma'am. Yung mga tito. Kaning si... Kani yang kuya. Okay. Siyempre, actually po sila. Dali lang. Baby girl. Kasi ya. Iya. Ang pwede, anak. Okay, kasi sa ko ate, ha? Ano, lawas ka? Kasi na-fit. Anak. Dili ang face, be? Eh. Dili. Mubang ulo. Mubang head. Dili tanong ka. Okay, sasa gamay. Okay. Ayaw ba kaiga? Gakuan ba na siya, oh. Go, baby girl! Okay, wait. Smile, ate. Wait, ah. Stay lang. Okay. Stay, ha? Next time ako. Ate. Smile, look here. Ready. Okay, nice. Nice. Stay, ha? Okay, look here. Move kamay up. Just stay there. Okay, look here, ate. Smile. One more. Okay. Okay, stay. Sa may nawong sa gipalitan, toy. Ready, ate. Okay. One more. Nga naman na basta palitan, toy. Unsay nawong sa palitan, toy? Ready, ah. Okay. Okay. Then look here, Dayon. Nice. Smile. One more. Isa pa. Okay. Pag-ibig na tayo. Ready, ah. Ready. Yeah. Moving ang hand. Okay. Ano, baby girl? Tawa, mami. Baby girl. Okay, look here, ate. Smile. One more. Move kamay dito, guys. Ibudli kamay. Move. Okay. Ready, ah? Okay, smile. One more. Okay, anak. Okay, sa pan here. Anak, gulo. One more. Okay, dito tanaw sa top. Diyan lang, ha? Smile. Okay, look here. Dito tanaw. Smile, ate. One more. Okay, move ka dito sa tayo. Okay, fine. Hold your yan sa girl. Ano yung stress ko? Nice yung dress. Hold lang, ha? Kaya na yun. Kakamati na na. Because baby. Okay. Ready, ha? Look here. Okay, kakamati na. Tanaw na. Ready na. Then, dili, ito ba? Move the mind. Here, opposite. Anak, then look at me, dili. Okay, ang beat at itarong. Ano beat ko? Ikat, opposite. Okay. Anak. Okay, ang kato na yung skirt ate. Ang skirt kaya na tayo. Okay, nice. Okay, steady ate, have smile. Steady. Okay, one more nice. Okay, isa pa ate, smile. One more. Okay. Ito yung mong like a princess. Like a princess. Okay. Tuyok sa last. Sige na. Wait lang. Okay? Okay, break ka.
Nagikapoy ng bayhana. Kamu din sa ni Mami. Di ka rin. Okay, kamu din, Mami. Okay. Yan ba? Okay. Dali ka, Mami. Ana, okay. Okay, dali. Ato ba, Mama? Steady, ha? Okay. Look here, smile. Mami, closer to the yeah. Okay, Katrina. Look here. One more time. Okay. Okay, one more look here. Smile. Okay, kamu duha, Mami, closer. Abay. Okay. Smile. One more. Okay, kiss sa akin. Kiss. Katrina, look here. Okay. Thank you, sir. Joining us. O, din hinambid ayun kat. Ay! Hinambid ayun, hinambid. Okay, nice kaayo. Okay, saka gamay. Okay ra na yung background. Up gamay ate ha, pag sit down ni mo. Okay. Then X ang pin. X ayan. Yung rockstar ka. Chin up gamay. May pagidala na tutong iya ang ukulele. Isa pa? Okay, look here. Sleepy na ka. Okay, one more. Smile. Smile, pakita ate. Okay, ayaw kayo sa tigili, anak gamay. Okay, ayaw pag-slouch. Okay, Na! Okay, di Gosh. lang ha. So Wait lang. pretty. Okay,